Inis agus mí meán fómhair boltalinn I réist, tá mar cínta go bhfuil do bhála scoile lán le leabhra. Téitach téacs leabhra nó leabhra oibre cosú leis gceann seo bheith híosa do bhála, ach in neamh ba bhálum sa díriú leabhra léitheoireachta nó leabhra leabharlanna fiú. Agus tá réimse leathan leabhra os mo chóir inseo. Agus tá muid go le breanú chola cheannach agus cén fá nó cid is cosú le gach leabhar ag gach leibhéil. Tású muid inseo. Nuair a thosaíonn muid amach ag léamh, tosaíonn muid le leabhra a gcuaise. Tá siad dáte, tainneamh, tarraingteach, tá an cló tuamh, tá an cló trom agus tá an cló mór. Sin an méid atá sa scríb. Nuair a osclaim an leabhar, níl mór an téacsa ar an milliúig agus tá na pictiúí an éildáte. So ag tús agus léitheoireachta tosaíonn muid le leabhar mar seo. Is agus muid a ferbert agus scileanna léitheoireachta a fásamh, bogann muid a rá go dtíon chéad chéim eile. Agus sinna nuair a thosaigh muid ar leabhra ar a gcuaise. Tá leabhar seo fós tarraingteach agus tainneamh, tá pictiúr áling tá se maisíthe go haomhann, tá an cló brá mór ar a glúdach tosa, ach nuair a osclaim mis sin leabhar seo, feicim go bhfuil an téacs go níos mó téacsa an, agus go bhfuil an cló beagán níos lú ná mar a bhí sa géad leabhar. Ach fós éim tá se maisíthe go haomhann. Nuair a tá tú a fásamh I réist agus a gaiirí níos fearr a léamh, bogann tú rá go dtíon chéad chéim eile. Agus in sin bheadh tú súil go bhfeiceáil leabhar ar a gcuaise, díolann dúradán. Tá sé fós maisíthe, tá an clúdach tosaí fós go hálainn agus tarraingteach, ach nuair a osclaim an leabhar seo, bheicinn si be méid téacsa atá ar a milliúig, agus tá an cló ó bhád níos lú. Tá na focla níos dúchlánaí chomá, agus níl leath in airid maisiúcháin sa leabhar. Agus cha bheicear si méid meáchaint sa leabhar seo, chaite agus scéal an adatá an. Agus an leabhar seo léitead nó an leibhéil seo leabhar ad, bogann tú rá in sin I réist. Agus ag an géad leibhéil eile, bheadh tú súil le leabhar mar seo, na clocha síneacha. Agus istis sa leabhar seo, tá sé seo maisíthe go haomhann, agus tá na bileogaí maisíthe go fóil, ach tá go leor téacsa an, tá an cló beag, agus tá na focla níos dúchlánaí, tá focla móra nó focla fada an. Nuair a ásann tú tileags nuair a arbríonn do chuid scileanna léitheoireachta, bogann tú rá go dtí leabhar cosú leis I gceann seo, gus b'fhéidir go bhachtú do chu tuismitheoirí léamh leabhar mar seo. Tá sé trom, tá sé fada, tá go leor téacsa an, agus tá an cló an bheith go deo. Nis, bhuailm san na leabhra seo chur an áard ar Amlíne léitheoireachta. A cuineach líb cén áit ina dosáchmuid, cén leabhar lena dosáchtú a léamh. Brán agus a dhéad a beidir, agus a dhéad ó? Cracham muid é seo ag ifir a hían. Tosaíonn muid leis an gcineál sin leabhar. An cuineach linn cén fá, mar go sé ildáte, tá sé maisíthe, ní ra mór an téacsa an agus bhí an cló brá mór. Bogann muid a rá in sin go dtí leabhar cosú leis seo, ná go ar Scoil. Tá sé maisíthe go hálainn, fós an tarraingteach, bhí beagán níos mó téacsa an agus bhí an cló níos lú. Ítach. Ina dhé sin, chum muid a rá go díolann dúradán. I réist bhí an cló a gaiirí níos lú, bhí an méid téacsa ag méadú, ach fós féin bhí sé deas tarraingteach, cé nach ra an airid maisiúcháin an. Ina dhé sin, chum muid ag na clocha síneacha, maisíthe go hálainn ó bhád níos mó téacsa agus an cló beag, agus a cuineach linn go raibh na focla bhád níos dúchlánaí in sin freisin. Agus deire, bhí an leabhar dúchlánach seo ain an fuadach. Agus bhí go leor téacsa an, bhí an cló beag agus bhí sé dúchlánach an sin. Nis, tá na leabhar sin cur an áirdain, tásúla go méid sibh i léamh Somála, bí í reisling maidir amárach ach idir seogus sin, bísláán agus fansláán.